Sono apa tidakali kumasintha komweku andi kumasintha kumene kuku amene ma unofficial results kunchesi polling center. Kunchesi polling center tiyambe ndi presidential results. Arthur Peter Mutharika apeza mavoti 1125, Lazarus Chakwera apeza mavoti 552, Adaliso Kabambe apeza mavoti okwana 203, Rubele Muluza apeza mavoti 98, Joyce Banda apeza mavoti 10, Michael Usa ojeza kalibe Mulando apeza mavoti 4, Cosmas Felix Chipojola 0, Akondwani Nankuma mavoti 4, Frank Mwenefumbo 0, Kwame Bandawe mavoti 5, Kamuzu Chwambo apetra voti mozi, Smart Sweet asada apeza voti, Poziro Mvula apeza voti mozi, Thokozani Banda apeza voti mozi, Amilo Tobias sada apeza voti, Jordan Sauti sada apeza voti, Adi Luchilungu apeza mavoti awiri. Pamene votu pa president asogola ndi Arthur Peter Mutharika almost ndi Achakwera sadafike kumene ku hafu ya mavoti a Mutharika. Ku parliament results kumene kukunde tiyambe ndi Juliana Kadea MCP apeza mavoti 395, Joseph Chidanti Malunga UTM apeza mavoti 153, Faxon Chibaba Walapa DPP apeza mavoti 556, Alozi Sakala PDP apeza mavoti 129, Gibson Nyirenda independent apeza mavoti 17, Elias Rahim Hassan UDF apeza mavoti 158, Aili Chimzeka independent apeza mavoti 198, Joseph Jaswega independent mavoti 115. Sono tipite ku local government kumene kukumaka maka councilor. Trabo Nchona Kamanga MCP apeza mavoti 1107, Gilbert Pambala UTM apeza mavoti 194, Yusuf Ibrahim Bavati independent apeza mavoti 23, Godfrey Geoffrey Magamaka Tembo DPP apeza mavoti 587. So khalani pompo tikhaso tokupasilani ndithu zambiri zabwino makamaka ma update kuchokera mu ma center osiyana siyana komanso china chilichonse chokhuza zisankho.